Kaka Luo, kaka Acholi, nino dwe tin pyeraryo angwen me dwe me abiro mwaka alip aryo ki pyeraryo angwen. Man labak dog i tipo me tekwaro me Acholi, kaka pa Luo, ladit marwa Omoro. Tin lok ma amito ni an anywak kitwu ma tipo me tekwaro owacca en aye ni wan Acholi lwor gin tye ka lego lega mapat pat ento gin legagi weng ma gilego-ni gin pe nongo gin ma gin tye ka lego. Kit ma yam kwariwa ka gin gulego ci gin nongo en egamo legagi ci eminigi jami weng ma kwariwa onongo mito. Ento kombeddi kaka lwor kaka Acholi dong gilego ento gin pe iminigi gin ma gin gulego. Dong ka gin pe imiyo gin ma gulego, ma nyuto ni ngat ma tye ka miyo ki wan jami dong ki i nge kwariwa dong lapiny onyo tipo marac en aye dong miyo jami ma wan watye ka kwo kwede. Kaka lwor atamo wun wungeyo ni kwariwa onongo kit ma gilego kwede ma tipo-ni tye owacca ni onongo gilego maber. En lega-ni eno en aye tipo tye owaco ni, Waccigi, in ma in iwoto, wan olwongi in iwoto i abila pa kaka lwor. Ka awaco kit man, abila pa kaka lwor, tyen lokke ni abila pa labongo gin gi pi. Atamo Acholi, gin ma tye myero wunge bene en aye ni, wot ma an awoto-ni pe awoto i lobo Acholi keken, awoto i lobo pa lwor weng, i abila pa labongo gin ki pii. Abedo i wang lee, otera i wang lee, otera i alur, i tipo mapat pat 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 ma i alur. I kare ma aa ki i wang lee, nino ca awacciwu ni lakwatwu madit Archbishop eni-ni woko rac. Tipo kwongo tera tyen aryo mapapat, me aryore dong an en dong obino nonga. Tyen lokke ni tipo ngeyo jami weng ma wan wamito. En aye tye owaco ni, Waccigi ni gin tye ka lega, ento pe ginongo gin ma gilego. Wan walego ngo? Wan walego gin ma weko wan wakwo kwede i wi lobo kan maber. Walego yot kom, walego ni tipo myero guminiwa gin acama, walego ni tipo myero guminiwa yomcwiny, walego ni tipo myero ogwokwa ki i kom lumonewa. Walego ni tipo myero ominiwa litino. Wanywal litino, komgi obed mayot. Wan olego ni tipo myero guminiwa wan obed lutela me telo luwotwa. En jami-ni eno-ni weng ka dong wan pe wanongo Ci Lubanga owaco ni, Gin ma ka wun wulega dong. Pien wulego marac, an pe aminiwu. Ngat ma miniwu en aye lapiny onyo tipo marac ma tye i ngom kany. Pien an Lubanga, jami weng ma myero wun wuti kwede wek wubed maber i ngom kany, jamine weng tye i ngom kany. Ento ka in pe ilego, kita wun pe wungeyo lego neni, legka-ni wek aminiwu, ci an aloko ngeya ki wun i legawu woko. Ci dong ka aloko ngeya, ngat ma lamone ma tye i ngom kany ma oyako jami, oyako jamina, en waco ni jamina mege ma yako gubugubu, en aye lapiny. En aye oweko wun kaka lwo kaka Acholi nino ducu wawaco ni tipo aye loyo ngom kany. Eh? Ngom eni gin ma loyo en aye spirit. Spiritual world aye loyo ngom kany. Eh? Tipo pa Lubanga ki tipo marac ma nyuto ni tin lok eni ni lok matek en aye lok me lega. Eh? Wun wuwinyo yang Yecu bene ma obino i lobo ni waco ki, ki, ki jone ni wun wulego ento pe wunongo pien wulego marac. En aye lok ma tin tipo tin owacca ni myero awacciwu. Dong ka in dong pe inongo gin ma in imito-ni, pien en in ilego marac, dong ngat ma omini jami, ngat ma kobedo tye ka miniwa jami, wan kaka lwor, kaka Acholi, en aye lapiny tye ka miniwa jami. Lapiny tye ka mino jami weng ma wan omito, ento pe, pe Lubanga. Jami ma lapiny miyo-ni, en dong miyo ka rem. In imito lonyo. Lapiny tye ki jone. Eh? Lapiny tye ki luticce. Eh? Lapiny tye ki luticce. Luticce-ni woto, gin woto i wi lobo weng gingiyo nga ma tye ka mito jami. Eh? In imito lonyo, bino boti in lacat wil. In imito lonyo, ni amito lonyo. Ka imito lonyo, mi jami ma kit man, kit man, kit man, kit man, kit man wek in inong lonyo. Kaka lwongo dano miyo gin ma tipo marac mito, ci en mini gin ma in imito-ni. Ka omini gin ma en in imito-ni, omini lonyo-ni, in inongo en bene cwali jami-ni pien tye ki tipo kit awaci ni en aye giloyo lobo, tye ki kero weng in ibinongo lonyo-ni eni-ni kit mukene limi dong tye wa i akaunni. Eh? Kit mukene in ibinongo ni idonyo i otti kit man inongo ni limi dong dong tye pong i ot. En aye pol kare me kit mukene ma awinyo kit mukene dano waco lim dong gubedo caro pe kiketo i bank. Pe kiketo i bank lim dong jone eni gamente ma gubedo ni dong limgi dong gibedo kwede i ot. Eh? Pol dano ma tye i gamente lim dong tye i ot. Lim ma tye i ot i kit mukene bene nongo lim ma gin tipo-ni marac-ci aye tye ka miyo. Ka dong en omiyo lim-mi eni-ni, en mito jami ma in omyero in imine. Eh? Pien en tye obino me neko dano, en bulego gin ma pire tek, ma wele tek en remo. Jami-ni pole weng ma tipo miyo-ni, tipo marac-ci mito, en mito remo. Remo pa dano ma Lubanga ocweyo. Pien wun wutye mabuc, wunwu ma myero ominwu jami, Lubanga ma myero ominwu jami dong pe romo miniwu. Ngat marac-ci dong waco ni, Ok, mina remo. Ka imito nyodo, in iloko ki remo pa dano. Eh? Atamo ni wun ma yang con wa i kare ka kwariwa onongo neno in icito ni an amito ni cam oceki, amito ni an camma oceki. En waco ni ojok ka imito cam oceki yat en cit ipit gangi in icito ipito yat ka in ipito yat-ti en waco ni yat-ti eni ka ipito ki. Nek gweno. In icako neko gweno ki yat-ti, o ni nek dyel. Ka in icako neko dyel ki gweno, wa inek dyang, in dong ia dyang dong pe aromo neko. Dong odoko dit, wii dong ngo, pi dyangi dong doko liti. En owaco ok, ka in dong idek pi dyang dong ba, ma kun jami-ni weng an in ibino ni amini yat, yat, yat ceko cam. Eh? Onongo Lubanga aye omini yat ceko cammi. En dong mini cako dong kwanyo dano, cako neko litinni dong, neko litinni, neko litinni, neko litinni, neko litinni, neko litinni. Kaka lwo, kaka acoli, tin gin ma Tim owaco ni, Wac, pwony dano kit me lega. Tin an abipwonyowu kit ma omyero wun wuleg kwede wek wun acoli peko ma wun wutye iye-ni oa. Peko ango ma acoli tye iye? Acoli tye ki peko me can, acoli tye ki peko me two, eh? Acoli tye ki peko. Obedo gin tye i opii calo mabuc, gibedo i lobogi gujiguji. Lobo ma Acholi kaka lwor tye ka bedo iye-ni gin tye ka bedo macalo opii. Yomcwiny pe. Gimito kuc. En aye gin ma timo tin wacca ni Waccigi ni gin gucak lega me ada. Lega me ada ma en iwinyo, en aye tin ngat amito pwonyowu kwede. Ka wulego, wun wuleg kit man, Icako yubo cwinyi, cwiny in, ki icako yubo komi, iyubo komi bedo maleng. The physical body, kit ma muno waco kwede, komi ma neni woko-ni, ka ibicito ka rwatte ki tipo, imito cito ka rwatte ki tipo, imito bako dogi bot tipo, wek tipo gukonyi, in iyubo cwinyi bedo maleng. Iyubo komi, ilwoko komi obedo maleng. Eh? Ma nyuto ni ka in imito bako dogi i otti, kong iwek cwinyi obed aleng. Ka ibicito ka rwatte ki tipo-ni, cwinyi cako bedo maleng nining? Tipo-ni nino ca an aminiwu cikke kong, an cik pa tipo dong wun wungeyo, cikke ma en mito ni ni in omyero iwore ka ikwanyo weng. Ka ibalo bal, gony lawoti-wu, ka ikwalo kwo, ka en cikke eno-ni, yubo cwinyi bedo maleng. Ka dong oyubo cwinyi tye maleng, ci in dong icak bako dogi bot en ni, Lubanga, ka ilego lek kit man, ka dong nongo in iyubo cwinyi, Ci ilego dong kit man, ikwongo leko pi en tipo, tipo, tipo me tekwaro ni en cung i kom ni dano pe to. Dano pe to. Kit ma dano pe to-ni, in ikwongo bako dogi bot jo ma Dongo ma i gang, kwaru, wuru, dari, ma dong gwokogi peke. Ikwongo ki en, eh? Ikwongo ki bako dugi bot jo ma oto madongo ki i gang. Ni wun en ba, an ojok, eh? An ojok. Lakwao kulu. Gange eni migwu. Tin an abino botwu ki pekona macalo kit man, kit man, kit man, kit man, kit man. Wukonya, wutim ber, wukonya. Ka ibako dogi, ilwongo dong bako dogi bot kwaru, ibako boti dogi bot tipo madit. Ka in lakoc ni icako bako dogi bot lokka, pien lokka en aye jok pa lakoc madit. Iwaco lokka, in ya ituc me konyo wan lukoc. Konywa, konya, nen kit a gang tye kwede, nen kit litino tye kwede. Litino tye ka po eh? Nen lim pe i cingwa. Pekoni mapatpat weng in in ibako dugi bot bot tipo. Mono aye tipo waca ni waci ki kit me lega. Ka in ilego kit eno, ocako lega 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 kit eno, kun nongo ocung i kom cik pa tipo. Cik pa tipo an ni oca aminiwu cik ma romo aboro. Eh? Pe iting alii. Pe itim gin ma lapiini pe. Pe ikwal. Pe ikwal gin mo. Cik atimo ni dwong ata kit ma yam otuc kwede bot kwariwa. In ka icito ikwo yubo cwinyi ma nongo ineno cik-ki eo-ni, ka idaa wun awote ceng pe opoto dong lok ki cwinyi. Ka wun dong wan kobedo ni kaka lwor kaka Acholi ocako bako dog ki kit eno, lalega ma lalega acel madit ma myero okony kaka en aye lalega ma kicimo i dog kaka kacel acel ma gin cito ka bako doggi bot Lubanga jojok ka malo, ma en bedo i abila madit pa kaka. Kaka kacel acel tye ki abilagi. Abila-ni tipo me tekwaro oyero jo ma gin omyero guter cam bot tipo-ni wek gin orwatte ki tipo-ni. Macalo koc, adam waco wiwu, jo ma yubo lated lokka en cito ka payira, jo ma tedo kalawinya keken en aye gicito ka botwa pora jo ma tedo lalteng gicito atyak jo ma tedo liba keken aye cito palabek jo ma tedo gili jo ma tedo parono jo ma tedo kijumi jo ma tedo meri lagul jo ma tedo abayo keken en aye gicito ka bako dog nongo bako dog ocakke ki gang Jo-ni bene ka cito, en cik acel ma en tye waco awacciwu, gin omyero oyub cwinygi ki komgi ma woko. Eh? Kom ma woko-ni, ka in ibicito i te tipo madit, icito i kulu ilwoko komi wuli weng maleng, ilwoko komi weng, ento pe ilwoko komi ki cabun, pe itiyo ki cabun amono. Ilwoko komi weng, ngolo lwiti, lwiti weng myero ingolo, ngol lwiti weng, jwa laki weng, ilwoko komi maleng ka icako cito ka tedo tedo tiponi i te got onyo ka ma en tye iye, dog kulu nyo yat. In latedo, ibako dogi pi kaka dong weng, in ibako dogi pi kaka weng. Ka dong in ibako dogi, ma nyuto ni lega ocakke ki i ot, ocakke ki i famili, ocakke ki i famili. Ocakke ki i famili. In famili kacel acel en ma in ibako dogi ni myero bene myero inge ni abila matidi tidi pa tipo ni myero in iket i gang. Abila myero obed i gang. Eh, ka ma in icito irwatte kwede ki tipo ni. Ne iyubo cwinyi, ilwoko komi maleng. In ma in ma itye i gang-ngi, gang acel acel omyero obed kit eno. Eh? Ikato woko, ibako dogi i abilani. Kaka lwongo kaka Acholi, man aye tin gin ma Tipo wacca ni dano tye ka lega, dano tye ka bako doggi, lega en aye bako dog, ento pe ginongo kit ayang, pe ginongo jami ma gimito. Ka dong gin pe onongo jami ma gimito, pien gilego marac-ci, an pe aminigi, ci dong Catan aye minigi. Catan Mono kit ma dini ma muno obino waco ni gin ene kine kilwongo ni lapiny-ngi, kilwongo ni tipo marac-ci, kilwongo nyinge ni Catan. Eh? En aye dong miniwu. Acholi, gin ma myero wunge ni jami madwong ma kobedo i cawa-ni wan watye ka tic kwede-ni polle Jami pa lapiny, jami pa jok, en aye oweko in inongo ni dano bedo ki lonyo madwong ento inongo ni kuc peke i kom jamine ni. Eh? Dano bedo ki jami ento dong kuc pe. Eh? Dano onongo onywalo litino kita yang tipo miyo litino ne ento litino weng nongo obange o. Eh? Nongo litino obange weng. Pien ngat ma omiyo gin eno-ni pe jokjok ma malo, ngat ma omiyo gin eno-ni lapiny ma tye i ngom kany. Jami ma Lubanga ocweyo polo ki lobo-ni, en oketo jami weng kany. Oketo jami ma myero wan wati kwede. Ento jamine ka ibitiyo ki lega alega, legane kit an awacciwu-ni. Acholi, gin acel ma amito waco giko ki lokka en aye en, Wun ka wun wulego, pe wuleg gin marac i kom dano. Ka wun wulego, wun lulega gin weng mapatpat, pe wuleg gin marac i kom dano. Timoni pe ye. Pe wuleg gin marac i kom omonewu. En timoni ngeyo ni lumonewu tye. Hmm? Timoni ngeyo ni lumonewu tye. Wun ma wulego ki i gangwu lega ma an apwonyowu-ni, wun ma wucito ka bako dogwu i kom tipo mapatpat kalawinya ki ngogi-ni, pe wuleg ni kalawinya. Wan dong watye ki peko mada, obedo wadeno can mwaka pyerangwen i cing, i cing, i cing, i cing, i cing, cing Yoweri. Wan Acholi wamito ni in inekkiwa Yoweri o. Eh? In inekkiwa gidi. In pe ilego kit eno. Pe ileg tipo kit eno. Tipo ngeyo jami weng, in ileg mere ni nen me rok tye i gang. Eh? Nen me rok tye i gang. Nen kita kobedo i cawa ni. Laloci eni ma in ikelo tye ka timowa kwede. In konywa ki i kom laloc, ento pe icit ileg, icit i te tipo ci ileg gin marac direct i kom lamonini, mono pe ticci. In ileg kit ma in itye kwede. Awaco kit man pien tipo waca ni wac ki Acholi kaka lwor ni gin pe ngeyo lega kit ma gin omyero eleg ki an kwede. Eh? Bedo me cwer cwiny kobedi matek mada ni jo mukene ma gin tye ka waco ni gin itye ki tipo, eh? ma gin ikubo tipo me tekwaro. Tin amito cikowu. Eh? Tin amito cikowu ni pe icit ka lwongo ni tipo me tekwaro oneki dano. Tipo-ni ene-ni pe ilego kit eno. Tipo-ni ngeyo jami weng. Tipo-ni ngeyo ni ngeri eni ba tye ka yelo. Mawa omoro nono. Atamo ni dong mito neko mawa omoro. In iwek ki cinge. Wek en aye oneki. Eh, wek en aye oneki. Dong gubedo ngo ma Catan tye ka tic kwede? Catan tye ka tic ki bita matek. In ka icako bako dugi, in ibiwinyo dwon mukene, dwon ma in ibiwinyo. Tye dwon mo ma in iwinyo ka icako bako dugi. Eh? Dwon mukene ma wan en kwo ngolle mono dwon pa lapiny. Eh? Tek inen nino ca awinyo latin mo ni kilwongo ni Rubanga kene an Awaco ni pe arwatte kwede. Lubanga kene ni en eloko ki tipo me kalawinya. Lubanga kene. Lubanga kene. Wun Acholi gubedo tye ka winyo latin moni waco ni Lubanga kene. Lubanga kene gin ma tipo me tekwaro Ka in ibiloko kede ma gin jami mukene ma myero awinyo ci akwero, en aye ni, ka tipo ma waco ni omyera in icit alweny, tipo ma waco ni oh dano myero gulweny alwenya, dano myero gutim nini, ma eno ni tipo me tekwaro ku. Eh, eno ni tipo me tekwaro ku. Ki dok bene, ka inen kobedo i cawa-ni, Litino ma kobedo gin waco ni gin gitye ka lok pi paro peko pa Acholi ento inongo ni gin kwanyo yo, gin kwanyo yo mito ni kwanyo yo me lweny, ikwanyo yo me ma nongo gitiyo ki leb marac, gitiyo ma inongo ni tipo me tekwaro ko. Tipo me tekwaro in ibako dogi ki lega ci en ma nongo imwol ci en winyo dugi timo jami weng. Man aye atamo ni tin an awacciwu ngo ma tipo-ni owaco ni ka wulego lega, wuleg kit eno. Eh? Dong lobo Acholi kobedo i cawa-ni, pol dano weng ma gin tye ki jami, ma gin tye ki tela, ma gin tye ki gin ka tic mapatpat-ti weng. Wunen ni ka wulego ni Lubanga gukonywu, tipo-ni gukonywu, wun wuleg kit eno, jokjok ma malo.